Nemse vaqtında evimizge, birinci evimizge bizim bomba tüşti. Evimizniñ yarısı duvalnıñ qapı, pencere hamması ketti. Episi ketti. Aptem men anama oskolka tiygen, anam ayağına, aptem qoluna, evniñ töbeleri bütün teşilgen oskolçnen bomba tüşip. Bir ay yolda yürdik, aç-toq, eç kim kimnen biznen işleri yoq, balalar kiçkene, bitledilermi, açlarmı, olarnı eç kim qarağanı yoq. Keldik, bizni ketirdiler Niyas stantsiyasına. Niyas stantsiya degen bar eken o yaqta. Şunda kelip tüşkenden keyin bizlerni mınaday işke yarağannı toplap alıp kettiler. Tav pişamiz, tav yükleymiz, yaş bolsaq da, şaytip çalıştıq o yaqta. Bek qıynaldıq. 300 gramm balalarğa nan berdiler, 500 gramm raboçılarğa, bizlerni çıqardılar da, anda naspola suvda, suvda ağaç tığırtamız. Cavun cavsa yam bizni qaytarmaylar, üstümizden suvlar ağıp kete, qaytarmay. Şu tavnı tazalattılar da endi qılıp. Çıqtı, yolğa çıqtıq, qolumızda bolğan kapiklerni, bolğan narsalarnı satıp, bilet alıp keldik. Bir dane parohodqa, üçte parohod avuştırdıq. Kuybeşevge keldik, Samarağa. O yerde turıp, on kün bilet alalmadıq Taşkentke kelişke. Qıynalıp, qıynalıp Taşkentke keldik. Kelgenden keyin bizge iş yoq, balalar köp, sekiz bala, bir de anam doquz yar. Erkek degen erkek bizde yoq edi. Bir ekita kiçkene ükem bar edi, oğul bala. Kim bizni qaracaq? Kim bizni qaradı? Anam tiri tügül edi. Anam köşege çıqıp bir piyala tuz ya bir qaşıq ne, onı sorağan adam tügül edi. Ana, tapqanımıznı alıp ketsek, o pişirip, kiydirip bizni qaray edi. Alla ramet eylesin, yatqan yerleri cennet bolsun. Anayım beçaram bek qıynaldı, bizlerni östürip, katta qılıp, taşlap ketti. Birevimiz o yahşı künümizni köralmadı. İy yoq, şiy yoq. Ana, balalar oqumağa baralmaylar, lay, suv, bir talay qamışlarnıñ arasında. Ana, şaytip, ondan soñ seken-seken adamlar yerleştiler. Koreyslerniñ üyünde oturdıq. Şundan keyin biz şu Novıy Jizniğa, kinapnıy zavodqa yerleşkenden keyin, soñ yavaş-yavaş özümizni yolğa aldıq. Halqlar mal aldılar, qoy aldılar, otlarnı cıydılar. Endi yuqlamay da bizim tatarlarımız, yuqlamay, keşe-kündüz çalışıp. Alla körsetmesin şu künlerni iç kimsege. Uruş da bolmasın, mabetlik bolsun dünyada.